Sadika. Sadika. A very warm welcome to all of you on the Q2 earnings call of Polyplex Thailand. So giving you a briefing about the Polyplex Group. Polyplex Group is one of the leading producers of polymeric films. At a group level, we operate 7 manufacturing plants in 5 countries, marking our presence in all the key geographies of Americas, Europe, East Asia, and India. With a widespread sales and distribution network, we cater to over 2,700 customers spread across 85 countries. Thin BOPET film is our core business, in which we rank globally number 2 if we exclude China. BOPET film is primarily used for flexible packaging in both food and non-food applications, as well as a host of other industrial applications like release liners, insulation tapes, solar power, electric vehicle, etc. Details of our major applications for different types of films are available in the annexure to this presentation. We are also one of the most integrated producer of BOPET films, with upstream integration into polyester resin and various downstream facilities, delivering one of the most diversified product portfolios. Moving on to the quarter under review, Q2 of our financial year. So if you see, we have reported a normalized EBITDA of Baht 715 million for this quarter and Baht 1.5 billion for the 6 months ended September 2024. Our EBITDA margin is at about 13% and ROCE is about 7.6%. Let's move on to see what the trend looks like quarter on quarter and year on year. So quarter on quarter, our sales volumes have dropped slightly due to lower productivity on account of new product trials and also some planned and unplanned shutdowns at our other facilities offshore. There is a drop in EBITDA by about 8% quarter on quarter, and EBITDA per kg is also lower by about 0.87 Baht per kg. The operational performance has been quite stable this quarter, but the strengthening of the Thai baht against the dollar is one of the key factors for reporting a lower EBITDA this quarter, as well as the subsidiary earnings get translated into Thai baht at a lower exchange rate. The drop in profit after tax as well as EPS is due to income tax provisions on the profits generated during the period and also the impact of deferred tax accounting. If you look at the trend year on year, we have seen a significant improvement in the value addition rate in most of the businesses, which has translated into an improvement in the normalized EBITDA as well as the PAT and the EPS. Moving on to the EBITDA bridge chart. The bridge chart explains the drop in EBITDA quarter on quarter, which is about 62 million. Apart from the negative volume and VA rate variance, which is quite apparent in the chart, some of the key reasons I would like to highlight for a lower EBITDA this quarter is one is the Thai baht appreciation, which I just talked about earlier in this quarter. And also there is a change in the product mix of our specialty portfolio, which has resulted in a lower contribution from this portfolio as compared to Q1. We also have a slight increase in fixed overheads in this quarter. And the other income has also seen a decline this quarter because Q1 had some one-time profits from sale of assets at the subsidiary in the US. Moving on to the EBITDA chart year on year, we see a substantial improvement in EBITDA year on year. There is a positive volume variance as well as a VA rate variance due to improved value addition rates in our base films, mainly PET film and OPP film. We have also seen an improvement in the volumes as well as the VA of our downstream businesses, which has been partly offset by higher fixed cost in this quarter compared to the corresponding quarter. The increase in fixed costs is mainly due to higher stores and spares consumption, as well as increase in certain staff costs, utility costs, and other general admin overheads. Moving on to the section of success enablers. Polyplex has worked very hard over the years and built a strong business model with some key attributes, which has helped us to create a unique positioning for ourselves in this industry. We are probably one of the very few players combining various such attributes like global and fully integrated manufacturing setup, geographically well-diversified sales and distribution network, a wide product portfolio with a very high share of specialty products, and a continued focus on operational and cost efficiencies, as well as a focus on ESG. Talking about the first attribute, the global footprint map of Polyplex demonstrates that our geographical reach and presence in all key markets and demand centers across the globe, either through a manufacturing setup
or a sales and distribution, trading company setup, rep office, license office, sales agent representation. This has been one of our core strengths and has helped us over the years to grow and diversify our global customer base to currently over 2,700 customers spread across 85 countries. With a presence in all key demand centers and a judicious mix of onshore, nearshore, and offshore manufacturing, Polyplex is best placed to continue to deliver a superior value proposition to all its customers. Moving on to our industry value chain, the highlighted area is the area in which Polyplex operates, which we believe is quite differentiated from the rest of the value chain as it's not commodity in nature, and our products are mostly customized to meet customers' specific requirements, and we would say that they are made to order. We have a fully integrated manufacturing at all of our locations with backward integration into polyester resin manufacturing and downstream integration into a variety of coated value-added films. Our next strategy or attribute is our continued focus on enhancing our specialty product portfolio. This strategy has helped us to counter volatility in the standard film segment and deliver relatively better results compared to our competition, which has been well demonstrated in the last 4 to 6 quarters. DPAC is the terminology that we use for our specialty product portfolio. DPAC sales not only requires huge investment in machinery and technology, but it also takes time to develop these products and get the products qualified for end applications. And these are not easily replaceable once a supplier gains an entry into a specific customer or a specific application. So if you look at DPAC, it stands for differentiated product, which are some special features in a product which offer a unique value proposition to our customers. These are products where competition is also usually limited, and there are huge trial costs of developing these products. Differentiated application is specific niche applications which may not be so well known in the market, or the risk perception of these products could be very high. Hence, the incumbent suppliers are difficult to be replaced. Differentiated customers are those where there are significant entry barriers, either due to stringent quality norms, long qualification process, or significant trial costs. So we have been able to develop this DPAC, differentiated product, differentiated application, and differentiated customers, and created a various host of applications with a strong customer base. And we continue to work on improving our DPAC portfolio quarter on quarter. If you look at the increasing contribution from our DPAC portfolio, so as it's evident from this chart, our strategy to make timely investment decisions to enhance our capacities to grow the DPAC portfolio has fructified in the form of year-on-year growth of DPAC sales, not just in terms of volume, but also in terms of incremental EBITDA from the DPAC portfolio. And Polyplex has been able to deliver a positive EBITDA even during weak and challenging industry situations, as we saw in the last financial year. The next key attribute is our globally well-diversified customer base. At a consolidated level at PTL, we have a large customer base of more than 2,000 customers, which are well spread across 75 countries. We have a good mix of various applications such as packaging, industrial, with diversified end-use applications across several industries. And due to the geographical diversification of our customers, there is a very low customer concentration risk, with our top 10 customers accounting for just 27% of our sales. Our next key attribute is our superior CUF as compared to the industry. Polyplex has been operating all its base film assets at a nearly optimum CUF of more than 95% as compared to an industry average in the recent times of 60 to 65%. Our CUF has remained 100% due to debottlenecking of our existing assets, our unmatched product portfolio, and a widespread market reach, enabling us to move material across geographies depending on local market conditions. If you look at the long-term trend of our financial performance, leveraging on our market reach and with our continued focus on improving our DPAC portfolio, we have been able to maintain very healthy trends of sales, EBITDA in the last few years. Our EBITDA per kg has also remained quite healthy, and we see an improvement this year from an average of Thai 8 to Thai 12 per kg. Our cash flow from operations continue to remain healthy and stay positive.
And despite significant capex investments in the last 4 to 5 years and a large project underway at the US subsidiary, our net debt position still remains quite strong, which gives us the room to consider any large growth opportunity at the right time. In line with the improvement in profitability in this quarter, we also see an improvement in the return on capital employment and return on equity. EPS and the dividend trend also seems to be healthy, improving in line with the earnings. The next attribute is our commitment to a sustainable development and growth. Our continued R&D efforts help us to strive to create new innovative and sustainable products through sustainable processes. Our high level of commitment to sustainability is also demonstrated by alignment of our business goals with various CPGs and government and industry bodies. Investment into post-industrial and post-consumer waste recycling through our subsidiary EcoBlue in 2012 was also a step in this direction. We continue to expand our sustainable product portfolio as well as sustainable applications by working closely with our customers. These are some of the prestigious awards that Polyplex has been awarded with in the past couple of years. Moving on to the stability in earnings. So this is a graph which basically shows the trend of Polyplex's value additions on our film sales and its comparison to the China value addition rate. And you would note that Polyplex has been able to deliver better and relatively stable margins as compared to the industry over a longer period of time. Some of the key points that you can note from this chart, one is that if you see the line representing the crude oil, it has been quite volatile from starting from $46 going down all the way to $30 up to a high of $85 per barrel. And this impacts our major raw material prices, which is PTA, MEG or homopolymer. But if you look at the industry VA in the form of China VA, it does not follow the same trend as the crude oil, which means that the long-term margins in the industries are not directly linked to crude oil, but it is more of a reflection of the fundamental demand supply or the capacity utilization rate in the industry. The second point to note is that if we look at PTL value addition and compare it with the industry VA, we would notice that PTL VA is relatively more stable than the industry VA, and it has always been at a premium or significantly higher, maybe barring just a few exceptional quarters, it's been higher than the industry VA. And our higher VA is primarily a reflection of our global presence and also our continued focus on our specialty product portfolio. Moving on to the industry outlook. So if you look at the BOPET demand, global demand, we continue to see a growth year on year. And some of the key drivers for the demand growth in this industry include population growth, increased urbanization, changing demographies, trend towards nuclear family, increasing purchase power in developing countries. So all this has led to a very stable growth year on year. And globally, we continue to see thin BOPET film growing at 4 to 5% per annum. Looking at the capacity side, capacity also in the recent 2 to 3 years, we have seen quite a significant expansion of capacities. Over the next 2 to 3 years also, we continue to see capacities coming up. Most of these new capacities are set to come in China. Excluding China, the CUF of the industry is expected to be more steadier with lower variance in peaks and troughs. And any delay of or any of the closure of the existing lines because of becoming non-competitive could further positively impact the outlook on the CUF that we have for the next couple of years. Talking about our growth capex. So as everyone is aware, the major ongoing project currently is our US brownfield expansion, which is at a capex of $134 million, out of which we've already expended about $95 million until the last quarter. So this project is at the final stage of commissioning, and we expect to start it in the next quarter, which is the last quarter of our financial year. And Polyplex continues to remain confident of ramping up this line very quickly due to our well-established sales and distribution network in North America. And post the startup of this new line, Polyplex USA will become the most competitive local producer of PET film in the US. Apart from this large project,
We also have some smaller projects at Thailand, mainly the blown film line, which is aimed at enhancing our specialty product portfolio and also with an aim to grow our focus on the industrial applications, because currently we have a larger proportion of packaging application. Industrial application in comparison to packaging generally commands a more stable and higher VA. And with that objective in mind, we endeavor to add more capacities which are focused on industrial applications. So with this, we come to the end of our presentation. I would open the floor for Q&A, which would be answered by Kunamit and our CFO, Mr. Roshan. Thank you for your kind patient listening. Swadikap, Ashutosh, can you take the first question, the first two parts of the first question? Okay. So, first of all, thank you so much for recognizing the performance. Well appreciated. Now, there are two questions and both are on performance for the quarter and how do we see the future in terms of numbers. So, first question is how the GP has done in this quarter compared to previous years, and when do we see the recovery in a sense. And second question is similar to GP, but it is specific to return on equity, and how do we see return on equity in this financial year. So, so as you guys know, the industry is a cyclical industry, not because of demand. Demand is growing every year, but more so because of supply. Currently, we are into an oversupply situation, and margins are pretty low, as we have seen in one of the slides. And our efforts as a company has been to diversify into specialty, to diversify into different geography, and diversify the customer base. So, so that's reflected in our performance, which is not as volatile as the industry VA. Now, coming to GP, if we compare our GP of this financial year with last financial year, our GP has improved by a few percentage points, and we continue to put efforts to improve the same. But given that we are still in oversupply situation, there could be incremental investment, but going to, let's say, a GP of 19, 20, 21 will still take some time in my view. Coming to ROE, the specific question is that whether in 2024, 25 we can reach to ROE of 15%. Again, similar reasons, we'll continue to put our efforts in improving the ROE with the product, customer, and market mix. But industry will remain in oversupply situation. We'll continue to see probably upward trend in the margin, but reaching to 15% looks as of now difficult. And more so that we have about $135 million capex coming in USA, which itself will take time, maybe 6 months, 9 months time to reach to full ramp up. So that will be an additional factor for Polyplex. Amit, Sukhita, do you want to add anything on this front? No, I think that completes the response. สวัสดีครับนะครับท่านผู้ถือหุ้นแล้วก็ท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับใน2คำถามแรกนะครับก็มีคำถามในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของก็คือตัวgross profit ณปัจจุบันนี้แล้วก็คำถามที่2ก็คือในส่วนของ ROE หรือผลตอบแทนของส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับในเรื่องของทางด้านของก็ขอบคุณมากทีเดียวนะครับสำหรับการชื่นชมทางด้านของผลประกอบการของเราก็ซึ่งเราสามารถทำได้ดีนะครับกว่าไตรมาสที่แล้วก็ทางด้านของอุตสาหกรรมเป็นอุตสาหกรรมของเราเป็นอุตสาหกรรมวัฏจักรนะครับไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่ขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวอุปสงค์เนื่องจากอุปสงค์ในตัวผลิตภัณฑ์และบริการของเรานั้นเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับแต่สถานการณ์ปัจจุบันของเรานี้นะครับเราอยู่ในสภาวะที่นะครับมีทางด้านของอุปทานส่วนเกินหรือ over supply อยู่นะครับสถานการณ์ของ over supply นี้อาจจะเป็นอยู่อีกสักระยะหนึ่งแต่เราก็พยายามที่จะ diversify ธุรกิจของเรานะครับทั้งในตัวผลิตภัณฑ์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าพิเศษที่ใช้เฉพาะทางนะครับทางด้านของในเรื่องของในการดำเนินการในภูมิภาคต่างๆรวมทั้ง diversify ในส่วนของทางด้านของฐานลูกค้านะครับแต่ว่าอาจจะมีความยากลำบากนะครับถ้า
ต้องการให้ทางด้านของตัวผลประกอบการของเรานะครับแล้วการทำกำไรให้ได้ดีก็เทียบเท่ากับในช่วงปี1990-1991ก็คงอาจจะต้องอาศัยเวลาสักพักใหญ่นะครับส่วนในเรื่องของ ROE นั้นแน่นอนนะครับก็การจะไปถึงระดับ 15% นั้นอาจจะเป็นเรื่องยังค่อนข้างยากอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องมุ่งเน้นในส่วนของมีทั้งทางด้านของส่วนผสมทั้งด้านการตลาดแล้วก็ส่วนผสมของลูกค้ามากมายนะครับรวมทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายทุนที่กำลังจะนะครับที่เราลงไปในสหรัฐอเมริกาเพื่อให้เปิดดำเนินการนะครับได้ในเร็ววันนี้ Thank you next question please Swadika once again, and many thanks for kind words of appreciation for Polyplex management. The question pertains to Indonesia. We acknowledge that Indonesia is a high growth market. In fact, all the geographies that Polyplex is operating, Indonesia is the fastest growing economy and also market for our products. And that's the reason why we made back-to-back investments, first in BOPET, followed by investment in BOPP and 2 aluminum coating plants. We continue to now post the investment of US, which is expected to start in the next quarter. We are scouting for opportunities for further growth of base film, not only for base film, but also for value-add investments. And Indonesia will be one of our preferred destinations, but we still are evaluating our growth options globally. ในส่วนของอินโดนีเซียนะครับก็แน่นอนถือว่าเป็นตลาดที่เติบโตได้เร็วที่สุดทีเดียวในภูมิภาคนี้นะครับและก็เราได้มีการนะครับลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับโครงการแล้วโครงการเล่าทั้งในเรื่องของการที่จะดำเนินการสายผลิตทั้งในส่วนของโบเปด BOPP นะครับรวมทั้งสายในเรื่องของการเคลือบแผ่นฟิล์มด้วยและก็เรานะครับคาดหวังว่าทางด้านของตลาดอินโดนีเซียนะครับน่าจะเป็นตลาดซึ่งจะสามารถสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจของเราได้สูงสุดนะครับและก็ในส่วนของไตรมาสหน้านะฮะก็ทางด้านของการลงทุนในสหรัฐอเมริกาของเราก็น่าจะเริ่มดำเนินการได้แล้วเรามุ่งเน้นนะครับในส่วนของเบสฟิล์มแล้วก็ในส่วนของนะครับแผ่นฟิล์มที่มี value added ด้วย Thank you. Regarding the market share in Indonesia, for PET films, our market share would be approximately 25-26%, and for BOPP, it will be in range of 10-12%. ก็ทางส่วนของนะครับก็คือในส่วนของส่วนแบ่งการตลาดนะครับทางด้านของก็คือ BO เพจนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับส่วน BOPP นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 10-12% The next question is regarding the aging assets in Thailand. So I think the question refers to our PET lines, which were installed in 2003 and 2004. So the question is quite pertinent that compared to the recent investments by our peers, AJ and SRF in Thailand, as well as our own investment in Indonesia, these assets are quite old. However, as we have stated in earlier meetings as well, that Polyplex continues to invest in upgrading and retooling the assets, older assets, to do more value add in specialty films. And that is the plan that company has to repurpose these two lines to do more industrial and more specialty films. Our target is that in next 2 to 3 years time, both these lines would either produce value add films, both for packaging and industrial, or do some products which are still new to the industry. ในส่วนของนะครับเกี่ยวข้องกับทางด้านของทรัพย์สินในประเทศไทยนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของนะครับก็คือ AJ แล้วก็ SRF นะครับซึ่งก็เป็นทรัพย์สินนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเริ่มมีอายุเก่าลงแต่ว่าทางด้านของนะครับเราก็ตระหนักพูดถึงนะครับถ้าย้อนหลังกลับไปทางด้านของทรัพย์สินในปี 2004 2005 ซึ่งเรามีการลงทุนไปแต่ทางด้านบริษัท Polyplex ของเรานะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับในเรื่องของการที่จะมีการลงทุนแล้วก็การอัปเกรดในตัวทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องถ้าพูดถึงทั้ง2รายนี้แล้วนะครับเราก็จะมีการนะครับก็คือลงทุนปรับปรุงนะครับและก็มุ่งเน้นนะครับให้ใช้ในการผลิตทางด้านของ
แผ่นฟิล์มนะครับ specialty ทั้งนั้นและก็เป็นแผ่นฟิล์มทางด้านของ industrial นะครับสำหรับทางด้านของอุตสาหกรรม packaging และก็อุตสาหกรรมใหม่ๆครับ thank you Another point to note here is that for Polyplex, which we have stated in other meetings also, it is important to have a strong footprint both for standard films as well as specialty films. So Indonesia is the hub for standard film for this region, whereas Thailand is and will increasingly become the specialty hub for this region. In comparison, our peers, all the investments that have been made by both AJ and SRF are targeting the standard film application, where the competition is quite intense from China. ก็แม้ว่าจะมีการลงทุนขอโทษนะครับการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวจากประเทศจีนนะครับแต่ว่าในส่วนของนะครับความตั้งใจของเราก็คือต้องการมุ่งเน้นนะครับให้อินโดนีเซียนั้นเป็นแหล่งสำคัญนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการผลิตมุ่งเน้นในส่วนของ standard film นะครับและประเทศไทยของเราก็จะมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการผลิตเป็นศูนย์กลางของแผ่นฟิล์มแบบ specialty ครับ thank you Thank you. Next question is on EcoBlue performance. So just to kind of appraise everyone, we started EcoBlue in 2013, and at that point of time, the purpose was to utilize the waste generated by Polyplex mostly, and how we can use those waste for a better application. And slowly we recognized that there's a huge demand coming for post-consumer recycling, and we expanded the scope of EcoBlue to also process post-consumer waste. And we are happy to share that EcoBlue's product and application has been perceived well in the market. We are selling these products to all parts of the world. EcoBlue also has a few patents, which are protected, let's say IP. And we just expanded the capacity of one of the machine. This capacity will produce additional 17,000 tons per year. So we are pretty happy with EcoBlue performance. ก็ผลประกอบการของ EcoBlue นะครับเราก็มีความพึงพอใจอย่างมากเราได้มีการจัดตั้งด้านของบริษัท EcoBlue นี้ขึ้นมาในปี 2013 นะครับเพื่อจัดการกับทางด้านของเสียที่เกิดจากการผลิตนะครับแผ่นฟิล์มของเรานะครับเราตระหนักดีนะครับรวมทั้งในเรื่องของการดูแลการจัดการเกี่ยวเรื่องของเสียนะครับก็คือหลังจากที่ทางด้านของลูกค้าของเราซึ่งเป็นผู้บริโภคนั้นได้มีการใช้งานแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็แน่นอนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์และก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเราแล้วก็จะมีการขยายการผลิตในเร็ววันนี้นะครับอีก 17,000 ตันครับ thank you Coming to the next question, which is about our margins being down again. I'm not really able to understand the question because our margins remain flat to positive compared to last quarter. Ashutosh, would you like to add, or Suprita? We just explained that it's a cyclical industry. If our reference is, let's say, 1920, 2021, of course, margins are lower. But compared to last financial year, margins and performance has improved. So. ในส่วนของคำถามนี้นะครับอาจจะไม่แน่ใจว่าทางด้านของท่านผู้ถามมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับทางด้านของ margin ของเรานะครับก็ตอนนี้นะครับก็มีลักษณะของความที่ stable นะครับมีแนวโน้มที่อยู่ในลักษณะที่ราบเรียบนะครับหรือว่าเติบโตขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการนะครับลดลงถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของไตรมาสที่แล้วนะครับ thank you Next question, Suprita, can you take that? Yeah. So the next question actually, it says, why is the asset significantly lower? So the question is not very clear, but I would presume the investor is comparing the total asset base to what it was at financial year end, which is March, and why is it dropped? As we had explained in the MD&A report to the set, there has been a sharp appreciation of the Thai baht against the dollar, euro, as well as IDR, which impacts our, offshore subsidiary balance sheet translations. So just to give a flavor, the appreciation against the dollar is about 4.2 baht per dollar, which is roughly about 12%.
Against the euro, it is roughly about 3.2 baht, which is an 8% appreciation, and about a 7.4% appreciation against the IDR. So the translation net loss has been about 1.8 billion baht, which is the main reason for lower asset base we have reported at end of September as compared to March. Hope this clarifies the question. ส่วนในคำถามที่2นะครับน่าจะเป็นการถามถึงนะครับว่าทำไมทางด้านของมูลค่าของทรัพย์สินโดยรวมของเรานะครับถึงลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับแน่นอนเนื่องจากการนะครับผันผวนของทางด้านของค่าเงินบาทของเรานะครับถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของค่าเงินสหรัฐอเมริกานะครับก็เงินบาทของเราแข็งตัวขึ้นนะครับก็ประมาณนะครับก็คือ4 บาทถ้าเปรียบเทียบกับค่าเงินยูโรก็เราแข็งตัวขึ้นประมาณ 3.2 บาทนะครับแน่นอนว่ามีผลกับทางด้านของ subsidiary ของเราในทางด้านของที่อยู่ต่างประเทศนะครับซึ่งก็ก่อให้เกิดนะครับทางด้านของผลกระทบของเรานะครับก็ทั้งหมดนะครับความผันผวนของค่าเงินนั้นนะครับทำให้แปลงออกมาแล้วอยู่ที่นะครับ 1,800 ล้านบาทครับ Thank you. Next, please. So there are next 2 questions which are around sustainability, where will bioplastic technology be a threat to the company or stone or bamboo packaging? So the response here from the company would be that as we have been talking about past, Polyplex has all along led the initiatives around sustainability long before there was even a discussion around sustainability. EcoBlue is a testament of this commitment, where we invested in industrial and post-consumer recycling way back in 2013, where this was not even a discussion. There are different technologies being evaluated, discussed around sustainability. Bioplastics being one, PCR, post-consumer recycle content being another, better recycling rates. And Polyplex will only get positively impacted, and the industry will only get positively impacted by these developments. 2 คำถามต่อไปนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของไบโอพลาสติกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะทำนะครับก็เทคโนโลยีในเรื่องของการที่จะทำแพคเกจจิ้งนะครับจากทางด้านของก็คือไม้ไผ่นะฮะก็จริงๆแล้วทางด้านบริษัทของเรานะครับมีการดำเนินงานในมุ่งเน้นในเรื่องของความยั่งยืนนะครับเป็นเวลานานแล้วนะครับก็ทางด้านของการจัดตั้งและการดำเนินการบริษัท EcoBlue นะครับก็เป็นสิ่งที่เรามีความยืนยันนะครับประเด็นในเรื่องของการให้ความสำคัญของเราในเรื่องของความยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการใช้ไบโอพลาสติกที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้อัตรารีไซเคิลเรทนั้นเพิ่มขึ้นจะเป็นผลดีกับบริษัทของเราและก็อุตสาหกรรมโดยรวมครับ Thank you. Next, please. Next question is, how does the management expect the company's performance for this quarter? So this quarter, as we all know, is a weak quarter because of December holidays across the globe. However, we expect that the performance for the quarter to be at similar level compared to the previous quarter, or maybe marginally lower, but not significant. We expect the quarter to be at similar levels. ก็ผลประกอบการของไตรมาสนี้นะครับเนื่องจากไตรมาสนี้นะครับจะมีช่วงวันหยุดยาวทีเดียวในช่วงเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการในไตรมาสนี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับกับอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะลดลงนะครับแต่ไม่ได้มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญหรือว่าอาจจะมีผลประกอบการที่ใกล้เคียงนะครับกับอดีตที่ผ่านมาในไตรมาสที่ผ่านมา Thank you. Next, please. So next question is on the US project, and the subsequent question is on Trump coming a threat to us. So US project, as Subrita mentioned, we expect to start within the next quarter, which is Jan to March quarter. ก็ทางด้านโครงการของสหรัฐอเมริกานะครับก็เราคาดว่าจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการดำเนินการได้นะครับในไตรมาสหน้าก็คือมกราคมถึงมีนาคมครับBut the question, as I mentioned, is Trump coming a threat to us? In fact, to the contrary, we expect it to have quite a positive implication on Polyplex PTL operations in the US, because PTL Trump administration has been known for pursuing policies of enabling manufacturing and production in the US.
and this they have tried to achieve also through higher tariff barriers, especially from the countries where there is active dumping. ก็ทางด้านของนะครับการที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์นั้นขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งนะครับน่าจะเป็นผลดีกับทางด้านของการประกอบธุรกิจของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของบริษัท Polyplex นะครับซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วยนโยบายนะครับในเรื่องของการดูแลการปกป้องทางด้านอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับแล้วก็มีการจัดการทางด้านของมาตรการการขึ้นกำแพงภาษีนะครับเพื่อป้องกันทางด้านของปัญหาการทุ่มตลาดครับ Thank you. Our second line would start in the next quarter, which seems to be rightly timed. And with this, we'll become the largest producer of PET films in North America and the US. And also, this line would help spread the cost of operations in the US quite significantly. Not only that, it will also be in line with our strategy to have cost-effective operation as at the same time operation which has a deep product portfolio. And the older line will now be dedicated to do more industrial and specialty films. ก็ทางด้านของนะครับก็ในส่วนของสายการผลิตการผลิตที่2ของในสหรัฐอเมริกานั้นจะเริ่มต้นในไตรมาสหน้านะครับซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมทีเดียวนะครับก็เราจะกลายเป็นผู้ผลิตแผ่นฟิล์มรายใหญ่ที่สุดซึ่งอยู่ในทางด้านของทวีปอเมริกาเหนือและก็ในสหรัฐอเมริกานะครับการที่เรามีทางด้านของการผลิตที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาได้นะครับจะช่วยเหลือในเรื่องของการกระจายต้นทุนของเรานะครับและเราก็จะนะครับสามารถที่จะสร้างแผ่นฟิล์มต่างๆนะครับในส่วนของทางด้านของสายการผลิตใหม่ที่เราลงทุนไปนะครับจะมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของทางด้านของแผ่นฟิล์มที่เป็นลักษณะของ D-Pack แต่สายการผลิตเก่าที่อยู่ก่อนหน้านี้ก็จะมุ่งเน้นนะครับในส่วนของแผ่นฟิล์มที่เป็น Specialty แล้วก็แผ่นฟิล์มที่เป็น Industrial ครับ Thank you. There's a question on freight costs, which are higher, and whether they are passed on or we are absorbing it. So over a few months, freight costs we are now able to pass on to the customers, and this is how. If there is a fluctuation, obviously it takes time, but eventually the freight costs nowadays are being passed on in form of customer price. ในส่วนของนะครับก็คือต้นทุนค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเราสามารถที่จะผลักภาระส่วนนี้ไปให้กับทางด้านของลูกค้าของเราได้นะครับแต่ว่าการที่ต้นทุนค่าขนส่งผันผวนนะครับแน่นอนว่าอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในการที่เราจะให้ทางด้านของต้นทุนนี้นะครับมีการแอบซอร์บโดยทางด้านของลูกค้าครับ Thank you. Okay, there's a question on China's VA improvement. So China VA improvement has improved in recent months, and they continue to be at a better levels. And the same has obviously impacted positively on our bottom line as well, because that enabled improvement of overall margins. ก็การนะครับปรับปรุงของทางด้านของไชน่านะครับก็ทำให้ในช่วงเมื่อเร็วๆนี้ก็ทำให้ margin ของเขาดีขึ้นนะครับแต่แน่นอนนะครับนั่นก็เป็นผลดีนะครับกับทางด้านของบริษัทของเราเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการปรับปรุงทางด้านของการดำเนินการของเราครับเช่นกัน Thank you. Suprita, can you take this question on high tax provision? Or Ashutosh, can you take this question? Yeah, I can take it. So I think if I understand the question clearly, the investor would like to understand what is the reason for a higher tax expense in this period, the tax expense that's been charged in the P&L. So broadly, there are three components of the income tax expense that is reflected in the income statement. One would be pertaining to the corporate income tax charge on the ongoing period's income earned. There could be adjustments in respect of the previous year's tax provisions that we made when you eventually file your tax return. And third, it could be relating to the deferred tax adjustments which are done, as per the accounting standards. And a detailed breakup of how much of each of these three aspects is given in note 11 to the financial statements. So I would request the investor to please refer that particular note. As far as the effective tax rate on the current period income is concerned, there is no major movement in that. It continues to range from, say, about 8 to 12%.
depending on the proportion of share of profits of each of the entities within the PTL console. ในส่วนของคำถามนี้นะครับเป็นคำถามในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของก็คือค่าใช้จ่ายด้านภาษีของบริษัทนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มี3ส่วนด้วยกันหลักๆแล้วนะครับแต่จะขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของอัตราภาษีนะครับซึ่งมีผลบังคับใช้อยู่นะครับกับทางด้านของบริษัทของเราก็อยู่ที่ประมาณ 8-12% นะครับ3องค์ประกอบหลักซึ่งมีผลนะครับกับทางด้านโครงสร้างภาษีนะครับข้อแรกแน่นอนว่าทางด้านของภาษีเงินได้นะครับจากการขายสินค้าและบริการของบริษัทของเราข้อ2นะครับในเรื่องของการปรับปรุงทางด้านของก็คือค่าใช้จ่ายด้านภาษีนะครับสุดท้ายก็คือในส่วนของการปรับปรุงนะครับภาษีนะครับที่รอการตัดบัญชีอยู่ซึ่งก็จะมี3ส่วนหลักๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับมีผลกระทบกับโครงสร้างภาษีของเราครับ Thank you Okay, so there is one question on various macro factors like any concern about oil price fluctuation, regional political tension and FX rate and how they would affect our cost. So talking about oil fluctuation, as we have shown in one of the slides, in normal course, all raw material plus or minus increase decrease will be passed on to the customer. So in a sense, it is not a big risk in long term profitability point of view. But in short term, what happens is that if there's a huge fluctuation, it takes time to pass the increase or decrease to the customer, and then short term reported financial could impact because of these variation in oil prices. คำถามนะครับในเรื่องของทางด้านของราคาน้ำมันดิบนะครับในตลาดโลกที่มีความผันผวนก็จริงๆแล้วนะครับไม่ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของบริษัทของเรานะครับแน่นอนว่าเราสามารถที่จะผ่านนะครับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายน้ำมันที่ผันผวนนี้ไปให้กับลูกค้าได้นะครับในระยะสั้นแน่นอนเนื่องจากว่านะครับการผ่านภาระนี้ไปให้กับทางด้านของต้นทุนส่วนนี้ไปให้กับผู้ที่เป็นลูกค้าของเรานั้นต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็ในระยะสั้นนะครับก็อาจจะมีผลกระทบกับทางด้านของงบการเงินของเราอยู่บ้างครับในระยะสั้น Thank you Coming to foreign exchange fluctuations, of course, as we know, we are a multinational company with a lot of subsidiaries in different currencies. So any foreign exchange fluctuation will affect reported financials significantly. And we have seen in the past there has been FX gains or losses, significant FX gains or losses. And so FX fluctuation will continue to be a factor in the reported financial. But at the same time, when we talk about business core operations, we have a very strong FX policy to manage the cash flow. If we talk about different units, so Thai baht appreciation in a sense is not so good for us because we are export oriented company, and Thai baht appreciation normally will mean a high cost structure or less competitive exports. So that is one factor which we should consider. At the same time, if suppose Indian currency appreciates, then that's good for us because Indian players are a major competitor in many of the jurisdictions. So in that case, if Indian currency expands, so appreciates, then we can see a better margin. So FX will definitely have some impact on operations as well as reported financials. ก็ในเรื่องของการรายงานผลประกอบการการทางเงินของเราแน่นอนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนทางการเงินนะครับของอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินตราต่างประเทศนั้นมีผลกับเราอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของนะครับก็นี่ก็เพราะเราเป็นบริษัทที่มี subsidiaries อยู่ในหลายประเทศนะครับแล้วก็มีการใช้ค่าเงินสกุลเงินตรานะครับอยู่หลายค่าเงินสกุลทีเดียวนะครับความผันผวนของค่าเงินนะครับเป็นไปในทางที่ไม่พึงปรารถนาก็ส่งผลกระทบให้เราเกิดผลขาดทุนนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการนะครับแข็งตัวกับของค่าเงินบาทเนื่องจากเราเป็นนะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็มีการส่งออกไปเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับการแข็งตัวของค่าเงินบาทนั้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับเราแต่ว่าถ้าการแข็งตัวของค่าเงินอินเดียนะครับจะส่งผลดีกับทางด้านของการประกอบการของเราครับ Thank you And coming to regional political tension, as you know, we have plants across the globe. We have plant in Turkey catering to Europe. We have plant in USA catering to USA.
We have plants in Asia. So any regional disturbances in that sense is good for us, because then any customer or any local player will try to have a local supply chain established. So that's good. But this also results in a huge fluctuation in freight rates and other issues. So which in short term could impact the reported financials. But in long term, these disturbances are good for the company, given our global presence. ก็เนื่องจากนะครับเรามีการดำเนินกิจการต่างๆนะครับในทางด้านของจุดต่างๆทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับการดำเนินการของเราในตุรกีนะครับจุดมุ่งหมายหลักๆของเรานะครับก็คือทางด้านตลาดในกลุ่มประเทศยุโรปทางด้านของการดำเนินงานในสหรัฐอเมริกานะครับก็จุดมุ่งหมายหลักๆก็คือในประเทศสหรัฐอเมริการวมทั้งการดำเนินการของเราที่อยู่ในทางด้านของทวีปเอเชียด้วยในระยะสั้นแน่นอนนะครับความผันผวนความตึงเครียดทางการเมืองนั้นส่งผลนะครับกระทบที่ไม่ดีกับทางด้านของงบการเงินของเราแต่ในระยะยาวนะครับลูกค้าซึ่งอยู่ในประเทศต่างๆนี้มักจะมุ่งเน้นในการที่จะจัดซื้อจัดจ้างทางด้านของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตนะครับในประเทศเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีการดำเนินการอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกนี้ในระยะยาวนะครับแม้จะมีความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างภูมิภาคทางเรานะครับก็จะไม่ได้รับผลกระทบที่สำคัญครับ Thank you. So there is one more question about how the US tax policy impacts Thailand and Indonesia operations, and whether we plan to divert these outputs from US to other market. So US continues to be very important market for us. We sell some specialty product from Thailand and Indonesia to USA, and we don't see any significant impact of tax changes on our operations. We'll continue to export to USA, except some standard film, because with this new line in USA will have their own produced base film, and that is a volume which we will sell in our natural market. Otherwise, fundamentally, there is no change because of these tax policies on our operations. ในส่วนของนโยบายนะครับภาษีของทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับก็ไม่มีผลกระทบกับบริษัทของเราเพราะว่าทางด้านของบริษัทโพลีเพล็กซ์ทั้งในอินโดนีเซียแล้วก็ในประเทศไทยเรามุ่งเน้นนะครับในส่วนของการส่งออกผลิตภัณฑ์นะครับแผ่นฟิล์มชนิด specialty นั้นไปที่สหรัฐอเมริกานะครับส่วนทางด้านของบริษัทของเราที่สหรัฐอเมริกาก็มุ่งเน้นในการผลิตทางด้านของแผ่นฟิล์มที่เป็นสแตนดาร์ดครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีผลใดๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของนโยบายนะครับทางด้านภาษีของสหรัฐอเมริกาครับ Thank you. I think we have run out of time. So thank you very much for your participation and for all the questions, and we hope we have answered them satisfactorily. Thank you. Thank you. Thank you. สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ